So cough is of two types. One is productive cough and non-productive cough. Non-productive cough is also called as dry cough. जो productive cough होता है that is wet cough. It is useful cough. क्योंकि productive cough को useful cough बोलते हैं क्योंकि इससे जो airway होता है वो drain होता है. और जो non-productive cough है that is dry cough. इट इज़ यूज़लेस कफ. जो ड्राई कफ होता है उसको सप्रेस करने का ज़रूरत है. यूज़फुल कफ को सप्रेस नहीं करना चाहिए. अगर हम प्रोडक्टिव कफ को सप्रेस कर रहे हैं तो उसके कारण कुछ हार्मफुल इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे कि निमोनिया. कफ एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स होता है. इसका पर्पस क्या है कि एयर पैसेजेस में जो भी फॉरेन बॉडीज़ है और रेस्पायरेटरी सीक्रेशंस है उनको एक्सपेल करना. ये होता है क्योंकि जो रेस्पायरेटरी पैसेजेस में मैकेनो रिसेप्टर्स और कीमो रिसेप्टर्स होते हैं या स्ट्रेच रिसेप्टर्स इन लंग्स के स्टिमुलेशन के कारण होता है. तो कफ दो टाइप का होता है, एक प्रोडक्टिव या वेट कफ या नॉन प्रोडक्टिव या ड्राई कफ. ठीक है, सप्रेस किसको करना है? ड्राई कफ को सप्रेस करना होता है. सो नाउ लेट्स सी द ड्रग्स फॉर कफ. फर्स्ट वन इज pharyngeal demulcents. Example of demulcents: lozenges, syrups, glycerine and liquorice. So these are example of pharyngeal demulcents. इन फेरेंजियल डिमल्सेंस का फंक्शन होता है सूदिंग इफ़ेक्ट प्रोड्यूस करना. ठीक है, ये थ्रोट में सूदिंग इफ़ेक्ट प्रोड्यूस करते हैं जिससे ड्राई कफ में सिम्प्टोमेटिक रिलीफ मिलता है. फेरेंजियल डिमल्सेंस सूदिंग इफ़ेक्ट प्रोड्यूस करते हैं थ्रोट में जिससे सिम्प्टोमेटिक रिलीफ मिलता है ड्राई कफ में. ठीक है, example of pharyngeal demulcents: lozenges, syrups, glycerine and liquorice. Then we have expectorants या mucokinetics. Mucokinetics are also known as expectorants. ये दो टाइप के होते हैं, secretion enhancers and mucolytics. और ये जो एक्सपेक्टोरेंट्स होता है ये वेट कफ में यूज़ होता है. वेट कफ या प्रोडक्टिव कफ में यूज़ होता है एक्सपेक्टोरेंट्स या म्यूकोकाइनेटिक्स. म्यूकोलाइटिक्स के एग्जांपल है ब्रोमहेक्सिन, एम्ब्रोक्सोल, एसिटाइल सिस्टीन एंड कार्बोसिस्टीन. ब्रोमहेक्सिन, एम्ब्रोक्सोल, एसिटाइल सिस्टीन एंड कार्बोसिस्टीन. And example of secretion enhancers are potassium citrate, potassium iodide and guaifenesin, tolubalsam, Vasaka and ammonium chloride. Okay, example of secretion enhancers: potassium citrate, potassium iodide, potassium citrate and potassium iodide, guaifenesin, tolubalsam, वसाका एंड अमोनियम क्लोराइड. तो एक्सपेक्टोरेंट्स या म्यूकोकाइनेटिक्स का फंक्शन क्या होता है? ये या तो ब्रोंको सीक्रेशन इंक्रीज़ करते हैं या जो स्पूटम होता है उसका विस्कोसिटी कम करते हैं. ठीक है, ब्रोंकियल सीक्रेशन इंक्रीज़ करते हैं और विस्कोसिटी को कम करते हैं. दो कैटेगरीज़ में सीक्रेशन इन्हांसर्स लाइक पोटाशियम सिट्रेट एंड पोटाशियम आयोडाइड and also ammonium chloride. Mucolytics like bromhexine, ambroxol, acetylcysteine and carbocysteine. Then we have antitussives. Antitussives, these are cough center suppressants. Antitussives जो होते हैं ये CNS पे एक्ट कर सकते हैं या पेरिफेरली एक्ट कर सकते हैं. ठीक है, ये जो कफ सेंटर सप्रेसेंट्स हैं ये बेसिकली जो है CNS पे एक्ट करते हैं. सो एंटीटसिव्स विच आर कफ सेंटर सप्रेसेंट्स, दे आर क्लासिफाइड इन 3 ग्रुप्स. नंबर 1 इज ओपियोइड्स. एग्जाम्पल कोडीन, फोलकोडीन,
and ethyl morphine. Codeine, pholcodeine, ethyl morphine, these are example of opioids. Codeine, ethyl morphine and pholcodeine. Then in non-opioids we have dextromethorphan. Dextromethorphan is a NMDA antagonist. ठीक है. बाकी नॉन ओपियोइड्स में वी हैव नोज़किपीन एंड क्लोफिडायनॉल. So non-opioids example, dextromethorphan. Dextromethorphan is a NMDA receptor antagonist. Dextromethorphan, then nosecapiene and chlorpheniramine. So these are non-opioids. Example, dextromethorphan, nosecapiene and chlorpheniramine. Then antihistaminics. Example, chlorpheniramine, diphenhydramine and promethazine. These also have anticholinergic action. These antihistaminics also have anticholinergic actions. Example of antihistaminics, promethazine, chlorpheniramine and diphenhydramine. Chlorpheniramine, diphenhydramine and promethazine. These are antihistaminics with anticholinergic properties. Then we have adjuvant antitussives, which are bronchodilators like salbutamol and terbutaline. So it's salbutamol and terbutaline, they are beta-2 agonist. And these are bronchodilators which are used in the treatment of cough. So basically the white groups are pharyngeal demulcents, expectorants or mucokinetics, which are divided into mucolytics and secretion enhancers. The antitussives are divided into opioids, non-opioids and antihistaminics, and there are adjuvant antitussives which are bronchodilators.